tapusin tayo ita! Awan ti ibati tayo uray na isa! Ibusan tayo ti biagda! Tinapalabas na isaltag ni Linaya gapo iti panangpatid ken kuana ni Akir. Ket kita inkedeng ti balasang nga ginsayo ana imbag. Ket kariten nanto ni Akir iti ranged. Ket isuntumet ti abaken na. Iti sabali a bangir. Iti panagsarita dagiti agasawa agunday ken kuliko. Natong panikuliko ti asawa na. Gaputan na sayar manen iti impalikas daytoy. Ket dita impaganet ket ni gunday ken kuana nga uray anyapay ter aramiden na. Saan tulat ta anaragsak daytoy. Ket saan nan tulat ta amayat. Ita gagayem. Denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng Sa anak anaragsak nga oray anya pay ti aramidam kuligo. Anya. Gaputa saan ka nga ay ayatan. Anya. Gunday, pakawanan nak. Naklatak ngamin itimbagam. Isuan na tong paka. Oray pay patayon na kuligo. Saan kan tulat ta amayat? Anya. Aramidam ti kay kayat mo. Gaputa awan ti kabaulakan ka. Maaramid mo lata ti kay kayat mo kanyak. Gaputa nalapitak lang. Ngam agpatingga ka laang dita. Gaputa saan ka nga ay ayatan? Akleo, anya ti mapaspasamak di taunag. Diyan mo, bakit damay? Nagpukaw mo't ni Pangulo. Umunaga, taamwak ti mapaspasamak. Saan? Agyan talang dito ruwar, bakit damay? Amangan no si Kapay iti pangibawingan ni Pangulo iti pungtot na. Nagapada ka day. Diyan mo. Basta aguray talatan dito ruwar. Madanaganakin ni Gunday. Amangan nudangran manan ni Kuligo. Tinakapkan! Saan ang mabalin ang di nakmayat? Gaputa asawa kan. Mabalin ka di, Kuligo! Sumardeng kan! Mag! Anya ti kunam. Saan ka di ang maag ka? Saan ka lang arudan nga ay ayaten? Ngam pilitan naklatay di kayat mo mapasamak! Gaputa asawa ka! Di ka garamid iti ad-adda pangguraakan ka, Kuligo. Apay adinak maayat gunday. Gapu ka di tati sigud akaayan ayat mo. Ti ipit-pitik ti pusong aging kaita. Juan, Anya. Ibagam no asino day ta lalaki. tapnoan niya. Tapnoin kalibatan apatayan. Anya. Siyakla ang timakaam mo no asino ti lalaki nga inayat ko. Kadyak ibagakan ka. Nga oray anya ti aramidam. Nalaeng! Nangatong maggayam tilag to, Linaya. Uncle, bangsalan. Buy-buyaan na gaya maging ensayo. Wey, itaypay. Uncle, Itilangab ita, Linaya. Madlaw nga adda sakit, tinakam iti kaunggam. Uncle, No maminsan, dayta ti mangiduron ken katapno agbaligi ka. Ngem no maminsan man, isagmak na ka. anya, Amok, Linaya. Nasakit tinakam mo ka ni Akel. Gapo iti naramid na ken ka. Ngem ti makunag,
Kat saan ka kumangagi mola iti sakit tinakam. Taamangan no makaaramid ka iti saan anasayaan. Nga isuntumot laeng ti pakaisag makam. Uncle, Ngamkit day. Mabalin mo apagbalinan day ta akarit kan ka. Tapno lumaing ka makilaban. Iti kasta. Masalak nibam ti bagay iti dumteng apagad. Ala, ituloy mo tagin sayaw. Uncle. Kakadwa, agsaga na kayon! Mangrugi tayo niyagin sayo! Manayon! Ayan, tinalay nga kapsat mo. Saan anak asurot ita? Nalabit. Ag-agalan na tipan na kay saltak ti patong na. Anya? Agin lalay ngamin. Kunamlan na sino ang makilaban. Tagayam. Awan na muna. Kinagtaran. Matan. Sakmal. Ita akir. Iti ka nitong agpidtot ka iti panang sumpat mo kanyak. Agtiso da ito'y igam ko dita karabukob mo. Diyak kayatan niya ulitin pa iti naramid mo iti kapsat ko. Nawatam! Bastos ka! Awan pa nagraim mo iti babae! Iti ka nito nga ulitin pa. Ang mga nutakas ti pagpanagam! Ayam kabailam kini Pangulo Manayon, amo akil. Oh, dahil tati pagarup mo. Sana klalim maban kan kuana. Gaputa aduda mang tulong kan kuana. Nakaungat ni Pangulo Manayon, amo akil. Anya ko mano nakaungat. Ijay ko lang nakita anak kaungat. Naanos nga na Pangulo. Awan na mo dahi dya, Pangulo. Tanong nalain ko ma. Awan ko ma tinataya taga Sinamar. Idi-remote dagiti taga Saguday. Nalaing ni Pangulo Manayon, amo. Hoy! Aguray ka man. Konkontraan na ka diha. Saan amo akil? Saan ka akong kontrahan? Abay nga ro kan kanunungam. Dahi dya manayon, ha? Saan nakasta, Pangulo? Nukas tangalot! Ako limakan. Tsak kayatan. Asumana o kabay. Wala mo! Kas tagayam ti parikot mau, Pangulo Kuligaw. Wen, lakay kiwing. Amang magbaga. Kaya't ko denggan ti kapanunutan. Anos laeng ti kasapulan, Pangulo. No talaga nga ay ayatem ti asawa. Ano sam? Oh, Saan mo ados-dosaan? Liklikam ti agpungtot kinkwana. Gapo ta saan analaka ang maibaweng ti panagayat nakin ka. kasta ka di. Ti bunga ti bayabas anaata. Nasugpet no kanam. Ngam no naluumen daytaw. Nasamit no kanam. Anya? Kasta ti kayarigan na, Pangulo Kuligaw. Manong Manayon, mapanak iti bantay. Kat ni Uncle Bangsalan ti makaamupay lang iti kaanakak. Anya taramid mi bantay. Ijay ti kayat ko apagsanayan. Gaputa na ululimak. Anya? Di kagdanag kanyak. Gaputa kabaelak ti agmaymaysa. Linaya. Inakon, Manong. Sa anak nga agbisin. Gaputa ado ti awit ko abalon ko. Siyampak. Kayat ko surutem ni Linaya iji bantay. Ijay ti kayat na paginsaywan. Jak mabalin ako yugan ni Linaya. Gaputa ida ulwak dagita ginsayo. Sige, Pangulo. Surutak ni Linaya ije bantay. Agyamanak, siyampak. Inaklaalaan dagiti igam ko. Kenda dumapaya ka sa pulak. Kalpasan na.
Surutek ni Linaya di Bantay. Nagmayat ti angin amalang-ang. Apay dito'y nangato a bantay ti kayat mo apagin sayuhan. Linaya, Napintas dito'y, saan ka di? Kan adamot pasot dito'y apatag. Amabalin a pagsanayan. sa bagay matkit di ah. Siyampa. Jack ni namnama asurutan nak dito'y. Bilin ni Pangulo Manayon. Kanjak mat kayat ngagmay mahisaka dito'y. Nasaya at matkit di, tada ka. Taisuro na kadagiti dadumapay atakti ka ti pannakilaban. Wan Linaya, isurok ti amin nga amokkan ka. Siyampak. Kita ang ti pakabuklan ti sinamar. Manipod dito'y ayanta. Matanawagan ta ti sinamar. Wan Linaya, Nalawa ti sinamar. Kat umad-adu tayo nga agindag dito'y. Ngam saan anatal na ti panunot tayo. Ado dagiti ubing ang mairamraman iti laban ti saguday kan sinamar. Linaya, Ado ti mairaman. Kas ken ni Sira. wan nga rod. Tsak amo, no apay nga itakat kanayon na tayon arautan ti saguday. Sigud met, nga isuda ti mangraraot iti sinamar. Sipod ubingag, jak pa'y napuutan ari naot ti sinamar ti saguday. Wan, oray siyak. Anya ka di a talaga ti basol ti sinamar iti saguday. Tarautan da tayo. Ti kunada, idi pa'y lang dayta. Manipod iti day di panawan ti apong ti ama ni Pangulo Manayon. Wan, kastamot ti ko na kanyak ni Uncle Bangsanan. Ngam, aging ka di ita, siyampak. Kat agpipin na tayo. Linaya, Nagsaan a panunutan. pinadasan day di ama ni Pangulo Manayon. Ti makisarita iti saguday. Tapno adda kumakapya kada tayo. Ngam na paay. Isungay ta. Awan ti sabaling aramiden tayo. No di ti aginsayo. Iti pannakilaban. Iti gasta. Madipinsaan tayo ti sinamar. Sige, mangan kan kuligo. Nakasaganan ti kanam. Agtugaw ka. Takayat ka lang. Sa anak pa yang mabisin. Agtugaw ka, taglang lang taamangan. Di nakpilitan, gaputa sa anak pa'y amabisin. Taasino ti kayat mo lang. Ibagam kanyak. Jay sigud akaayan ayat mo. Iti kanito amaamwak no asino day ta alalaki. Patayak! Gunday, saanan anasaya at timapaspasamak kada kayo kinikuligaw. Talaga saan inadamay? Kat, kasta kadilatan, Gunday. Awan ka di ti arapaap mo nga agbalin kumaanaragsak ti pamilyayo. Anya, agasawa kayon kinikuligaw. Kat numabalin, sursurwam nga ayatan, ta isuti. Gap-gapo dito'y kalapaw mo ni Gunday. Wan, Pangulo. Anya tinagsaritaan nyo? Ay, kwa. Di may papan kada kayo adwa, Pangulo. Anya day ta? Numabalin. Kadyak kaya ti makibiyang iti day taabanag, Pangulo. Ibagam dagiti nagsaritaan nyo. Nga iti kaanuman, saan to kano anaragsak ti pamilyayo? Kan saan nakanto kano amaayat? Anya? Naalam kano ti kayat mo, Pangulo. Ngam di mo kano namnamaan, ama ipaay na tiragsak mo. Gaputa di na maipaay dayta.
Anya ti aramiden ni kulig ko, iti dayta anaamuan na kani inadamay. Kagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Nobela ni Virgie Paclay. Musika, ken iti direksyon, June Ributazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez.